Biyag tita. Kahit ngamin ni Apong ko alakay, iso asyak ti pinagsurat na iti kabadasan na. Naglaklakaya baro ni Apong Tino. No apay nagbaka baro, iso ti istorya ken ka. Rugyak tag salaysay, iti kaubingan pailangang ni Apong ko at Tino. Oh, Tino, si Kamagayam, sumur ka. Ni, adam sa nga ili ni Mary. Makaisturbo ak sa amot lani. Ay sos, kasla di ka pailan na irwam. No kasla bumalay kami mutan dito'y balay ti gayem me. Alalaw may kakidim. Mere, ada sa nga ilim. Oh, Tino, nasaya tayo may ka. At dadagiti gagaiyam ko. Ay, ala, umay kan Jenny. Makadisturbutan ka dakwada. Mapantan iti silid ni Mary. Okay, lalaingan nyo Talaga anaangaw dagiti gagayem mo, Mary. Talaga kas tadagitado ha. Iso nga irwam mo, ti bagim kadakwada, Tino. Oh, nakalagip ka mat ngay, May. Wen, Mary, tao may ko ipakada ti idadahanon mi kuman kanitatang ko. Ha? Asawaan na kun, kasta ka di, Tino? Wen, Mary, oray gat agayan ayat tamutin. Agkasarta na. Ah? Kwa? Ala, kinilat nakmat, Tino. Kasaradagusan? 20 pa latit hawanta. Naladaw unday ta pa nag-asawa, Mary. Dagitin pa'y katauban ta, kit nakaununadan. Addan sagdatalo kan sagduduang anak da. Agkasarta mutin. Sige. Takasaritak da mamakan pa paano anya ti kunada iti dayta. No palubusan da ko na mag-asawa. Sige. Dumanon kay Tino. Ngam no di dapay kayat. Ladingitag Tino ha. Ngam, jak mabalin na tubngaran ti pagayatan dagiti naganak kanyak. Sapay ko matamawatan na. Adag manayin. Tao may ko amun ti desisyon dagiti datakkel mo, Mary. Umanugot da kadimot lang agkasarta. Kwa, Wan Tino, iso nga ibagam ka ni tatang mo ta dumanon kayon. Kat pagsaritaan tayon ti panagkasarta. Oh, agyaman ak, Mary. Agyaman ak unay kan ka. Sige, ta ibagak kinitatang ko, ta dumaron kami. Sige, nakasaganan tayo nuwang kan baka maparate. Intong kaaldawan ti kasaryo kin ni Mary. Tulagan tayo pati kasar atatan. Kaiso nga raod. Ala, inta nga rodan. Tapno mapagsasaritaan ng ti panagsimpayaw iti kaayal-ayat mo, bro. Saur ka, Mary. Wen nga rod saur ka talaga, Mary. Ha? Ala, dagiti adwa. Rugyandak man na nasidiran. Kasano? Di kag tungtung pal iti tulagan. Nakitultulag ka pa'y lang nga rod no di mo matgayam matungpal. Wen nga rod, kunam nga gigiddan tayo at talong agkasar. Ngam di ka matagtungtung pal iti saritaan. Sorry, no pakabasulak ti jakpan nakatungpal iti saritaan tayo, Lani, Jenny. Kastamat nga minti kayat mi iti nobyok. Kastamat tandag iti dadakkel mi. Di tanto matlakan ti turong mi. Iso nga isapsapa mi, ti panagsimpa mi. Saur ka kit di Please, maawatan dak kuma, Jenny, Lani. Di dak gurguraan. Pangaasyo. Awan mo ti agbaliw nga uradan ton asawak. Kan gayim kayon tulat ta. Promise. May mayat mutla nga tilinangan tayo itatabalasang kapay. Sa balin tulat tanod dan asawam luka. Ay ayatak nga rudmat ni Tino. Diyak kaya tapaayan. Ang mga no sumapul iti sa bali nga sawaan na. Makamu ka. Nagsaur ka talaga. Saur ka, Mary. Kaguratak na kiti gagayim mo. Pasugnod dala kanyak dayjay Tino. Iso adi ka madanagan. Mary, Numabalin nga min. Awan ti umuna kan maudi kada kami ang makiasawa. Masapul ko makano nga gigiddan ti panakiasawa mi. Anya ngay nga ron.
Nairanranamat nga umununa ng isuda. Patya kamawatan dak tumatla dagiti gagayim ko, Tino. Isungawan ti rumba nga pagdanagam. Hello, Tata Bistre. Ah, nay. Si kamo gayam Jenny, balasan ka. Adda ka din ni Tino? Ha? Apay? Anya gagaram iti anak ka, balasan ka. Adda na patag nga ibagakyan kwa na, Tata. Adda ka di? Ah, uwan, adda. Ay, sige, sumrag ka. Umay ka. Umunag ka, balasan ka. Awisan ka kumaiji balay, Tino. Adda okasyon. Anya ti okasyon, Jenny? Basta, maamuam to. Alan, mapantan iji balay, Tino. Mabalin? Di ka agdanag. Umay to ni Mary iji balay. Kasta ka day. Sige nga raw. Mabilaan ta, grubwatak, Jenny. Itay pala umininom tayo tarak. Awan matlangan. Nagitidad dumapayas sa ngailim. Kasangay mo. Duduwata la dito balay yun, Jenny. Kunam nga umay ni Mary. Ayan na ngay. Ay na, sumangpot dan to inton madamdama. Paumay da siguron. Orayan talatan wan. Jakon insarateri daw. Sumrak dan tulatan inton sumangpot da. Ang Nagpasaklot ka mo tan kanyak, Jenny. Ang mga Jenny! Ada akon! Apayakas na tilang ayo. ay, nasaya at adda kan Mary. Agtugaw ka. Kinapudno na, Tino. Nabayagan nga gayatakan ka. Ngam, nasakitan na kay ni Mary ti inaram mo. Ha? Angam, saan pa'y anala daw ti amin? Saan kayo pa'y matanagkasar ka ni Mary? At dapay gundaway ko kan ka. Idi pa'y lang amin nga. Nga agayatak kan ka, Tino. Ha? Lani, anya ka din dito nga ipagbagang. Amumot agayam mo tinubyak. Diyak mo't siguro pa kabasulan ti panangipudnok itiriknak kan ka, Tino. Ay, sus. Ay ayatan ka. Kat nakasagana ak amang irukma iti amin ko kan ka. Basta maayat naklaeng. Umadanin ti kasarmi kini Mary. Amok. Awang pa'y tinapasamak kada kayo, Tino. Iso nga irukmak ti dayaw ko. Basta maayat naklaeng. Naimbang nga oras mo, darling. Darling tarupam! Anay ko. Apa yan? Anya basol ko, Mary. Di ka naging dede amo, traidor! Manangalilaw! Mary, please, lukatam ko matay ito eh. Please! Manangalilaw! Please! Sinatan! Di kan kaya! Umadanin ti kalay sa ta, Mary. Sumapol ka niti sa baling asawaam! Manangalilaw! Agsinatan! Anya? Dayta nga, Meg. Tadi mo linapdan ti gartem mo itilasag. San matasyak ti masidag? Isuda ti imay ng sulisog kanyak tatang. Katirigat na, si kamay ti dakas itan. Anya nga, kagura na kanya nobyam. Apa kas jay? Apa kagura na tatang? Kit isumat tayo ayatag. Amumag nga aggagayam dagiti talaw. Anya amum nga, no tila indandanon dan ijagayam da. Apa kastoy tatang? Sana mabalinda ito'y. Masapul ang makasaritak tinubyak tatang. Masapul ang maurnos ti amin kata kami. Umandanin ti kasarmi kini Mary. Ala, inkag pakasikin ko na. Bareng kasyan na ka, anak ko. Jenny, ada ka din ni Mary? Adda, ngam nakaturog. Di mi mabalin asingaan tamat maturog. Uray sumagmamanula ang minutos. Anya nga min ayat ti masapol mo kinkwana. Di nakamatlakayat ang makasarita ti gayem mi. Wantino, iso pumanaw kan man? Saan ka mutlakan o mapagtal ka na lalaki? Saan ka napunoy ti gayem me? Lani, Jenny, anya timbag pagayo ti gayem yo. Apay kaguranak batan. No ti pagarupam kat pinadakas da ka iti gayem mi, nagbidot ka.
Wen tune, apay ngamin adi mo damagan iti bagim, kat basol mo matlaang. Amok, pinadagas nak iti gayem yo, Jenny. Lani, di yo kumamot aramidan ti kasta. Saan ka mapagtal ka na lalaki? Wen, nalupoy ka, Tony. Saan ka ang maibaga iti gayem mi? Apya kasta kayo itan kanyak. Kasla kagurat ak. Idinto tayo di. Kitda kayo pa amis mo ti Uston! medya. Pumanaw ka kidin, tune. Saan na ka nakasapulan ti gayem me? Pinaunlak ni Tino, balasan ka. Tadi mo magkano kayat ti makisango king kuana. Tata Bestre. Apay balasan ka. Anyat problema iti anak ka. Apay adi mo magkano kayatan. Umadanin ti kasaryaw. Aldaw laangan ti oray balasan ka. 5 lang aldawan, kasaryon kinitinaw. Aywan, at to'y balasan ka. Papay ito dyan ako. Uray saan kanupay anadanon ti kaaldawan ti kasaryaw. Isuot mo kanon dahi ti asingseng. Ikaton yung tulakanon, intun kaaldawan ti kasaryaw. Tata. Alan, awate mo. Isuot mo balasan ka. Ibagayo ta isuti umay makisarita kanyak, tata. Ha? Sige nga raw, balasan ka. Ibaga kinitinaw. Apay, Mary. Anyat problema. Ibagam ko makanyak. Tapno amok mati kalkalintagak. Sigamat nga mintino. Basol mo Awan tin limad dagiti gagayim ko kanyak. Imbaga damin nga inaramid mo kadakwada. Tinapasama kiti nagbaitan niyo. Siya kumamot itong gamita, Mary. Sakbay na. Kahit ko tagkid daw iti sorry tinaramid ko. Wan, aklunag. Basol ko. Nagbasulak, Mary. Ta nagpasulisugak. Ngam tinggam kumamot at isad ko, Mary. Pangkasim kumamot. Sige, Tino. Danggag tanyaman nga ibagam. Aw-awi sandak da Jenny kan Lani. Agpakpakaasi da Tino. Maudi ka nun apa nagkukuyog mi iti kinabalasan ko. Takasartakit nga rudan inton maminsan nga aldaw. Sika, Mary. Basta ganag kaya ti papa naman. Abay no sumurutak man. Ala, saan ang Tino? Agbatikan. Amo matandag iti gagayim ko. Naimon da unay no adda ka. Iso agbatikan, Tino. Di kagdanag. Agawid kami tumatla no malam, Tino. Promise. Sa dino nga minti papananyo, ya. Iti ka no lugar da Jenny. Agsubli kami matla no malam. Tadalugan nga aramatan mi. Tilugan ti kasinsin na. Sige nga ron. Agan manad ka kung mga ron, Mary. Di ka ko mapalubusan. Jakat aguraan da ka dagiti gagayem mo. Nakasuotin king ka ti wedding ring yo kini Mary. Talaga kas tatang. Tapno saan nga arman ti sabali ni Mary. Naitalin iti pusok ni Mary kunak man langan. Das ayama day jaya pang tinglam king kuana anak ko. Sa mula maibaga ti kasta. Nunalpasan ti kalaysa. Parbangon ng Chino. Di pa ilakan si Mang Padamere. Kung dagiti gagayim na. Huwag ka nung ano tatang. Kastati ko na dagiti datakil na. Ay sus. Ay, kasano nga rudeng ngayon? Kasaryon no madamdama. Aglawagan no madamdama. Ngamawan pa ila dyan ubyam. No di pa sumangpit. Itantan tayo pa lang di kasar tatang. Urayin tayo ni Mary. Tambangan no adala nakataktakan na. Kuwan kapilitan na kasta. Barang sumangputan aging ga madamdaman ni Mary. Sino na ko? Sino? Petang. Mapanta ka nun iti balay da Mary. Takayat ka kano ang makasarita dagiti datakkel na. Wantang. Mary. Apay ka sa tilangham asimbango kanyak. Kaslasaan ka naragsak. Mary, nagsao ka kumang. Anya ka dito parikot. Kun apay nga,
itakala na gawin. Pakawanan na ko, Matino. Sana na matuloy ti kalaysata. Ha? Anya? Apay? Kan, isubli kong dahito singsingkan ka, Tino. Ha? Atoy, lading itag, saan gayam asikat ipakiasawaak? Tadan sa baling ay ayatag. Anya? Mary, di na kumamarabakan ni tikasta. Pang-asim. Amok. Siyakte ayatam. Tadan sa baling ay ayatag. Kanada pa yan napasamak itinagbaitan mi, Tino. Iso, sorry. Pagawanan na ko, ma. Kan, inala yung tisubsubli na asingsing lolo? Wala. Tayong pilit na maging sublikan niya. Kas makita mo tabaw. Dwa asingsing dadakalagi tiramay ko. May sayti kan nawan. May sayti kan ligin. Aya, diyakan mo. No sinugsugan na kita gagayam na saan na makiasawa kanyak, unwan niya. Tatipay kasinsin ni Jenny agayam ni Mary, tilangi kasal idigin ni Mary. Nagsakit na niya, pasabak, abok. Lolo, agsangit kayong matan. May palagi pa na yung tinapalabas kanya ka po. Kasi sila maririk na kumanang, tinarik na idiimba, tinak ni Mary. Lolo, nabayagan din di pasamak. Di kay pailan nakalipan. Apo, si kanto may tiltila sa saluntunam. Niswa, may palagi-blagi nga rin tinapalabas kanya. So, naglalakayak abaraw na po. Nasamaw. Ang sabat to mo lang tinalan may ganamerag. Napaya ka po. Kasi nagbabawi ka di nangasawa. Kan, mabalin nyo latamot ti mga asawa no kaya tiyo lolo. Mabalin pa eh. Ay, tanan. Malikong. Sembay sa tintulang putot ko ti agdayapar. Saan tanwa kamintong agdayapar? Saan? Ay, lakaya ko na po. Lepasebo na tasuran mo kini manang biyanang, abok. Ta agpatinggalay dayan ti istorya to'y luwa asing-sing tito ramay ko. Wala, ariglado. Ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Apong Kualakay manang biyanang. Agyaman na kiti anos mo kastameten dagiti kakadwam ngagdram-drama. To'y pagayam mo, Elmo. Nala, pagyamanak met ti anos mo anang ilanad iti kapadasan ni Apong mo. Kat sapay la kumata na salon at akanayon, tapno adu pa'y atawan ti panagbiag na diti rabaw ti daga. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Elmo, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Insurat one in your nose para iti script ti pagayam yo ni Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Ay, ang naglabas iti biyag ko, ngam saan ka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikasta, iso ti padramakan ka. Rugyak nga road, ti agsalaysa. Asawag, abaya pinanawan damatay. Awan gasat dagiti aginam ading ko. Dagmaklom na ito napasamak ka nagiti aginak, manang. Abaya napasamak kadagwanan ti kastay. Abay ngay. Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan tayo. Agpatinggalaan di tatibiyag dagiti aginam. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang manang. Ah? Kaya't mo asawan.
Addan ar ma'am. Kanta na. Awan mo siguro dakes na tabalo mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam nagbiitan. Nalado ki di Nagriga nga minti makailiw-liwag kahit. Iso nabayag dyan nagaramiti sa balay. Nabayag basi nga iliw-liwag o ti pan nakabalaw. Nabiit kit di taawan paylat makatawin. Aha. Agpalabas ka pay iti makatawin Sa kanto agaramanan iti sa bali ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mau ading filay. Si ka magaya, mag-isong. Sumrag ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amo mo siguro ti makagapaw. Napa nga imaya. Kas iti sigaw, umay kumanan ni darirag to ayakaw. Natingiting mo siguro tari namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasata nga roday. Kasaradagusan? Una, di tanto malatong palta sana ya. Wen matkit di Anya ngay, umanugok kaan. Tapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan. Ha? Itapay mait. Madanagan akangkal. Diyak maliklikan tag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Siga ki di mait. Sana tila pampanunutam kaanakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak angkal. Ay na. Sa bali daydi mo ng asawam. Sa bali mat ita. Unangin kasanungin ng mabalo manay. Amangan ngamin no managibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na ornong tila baak. Bumasi ngaminan ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay si karayan na. Itong bigatin at akuyugon ka. Adapay ngamin aramidag ita iyatalon. Ay nakabalak mga urawang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alaak tay dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa pagawid. Malangaro na. Sikati makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mo ti karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa paagtun ti mapanaglabayin ton bigat. Kanakan! Kanakan! Ni Uncle ko na jay. Apa Uncle? Ay na! Ay na ibagtay may ka. Ay ni bakit mau. Ingkakitain. Alaribungbungan dagiti tataw di karayan. Ay naigalis ka na. Anya! Sa dino bandang Uncle? Condolence bayaw. Ha? Ay agyamanak. Apay asino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak kaatindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din planom ang mga sawa manan. Awanin? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mabalin mo pa'y timangi kasar. Mustaw? Mabuti nga ka. Pagbut ngam ko Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon no lakay kanton.
Asino nga iti kabinadang mo iti biyag? Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasing sinday di feling asawam. Apay ni Arsilay? Ag naeddamat gaya man dito'y lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay, kasta. Wen, napintas dayay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atilay bagbagam mana? Ang mga numasulisog ke mga sawa manay. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di man. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong parok. Sumrag ka. Thank you, ah. Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapod no ka iti anak ka. Uwan, ah. No kaya tanak ako ikasar ko adagos. Amaw, kayat kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anagagut kan nasingput ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Ah, Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kading ay ayatan nakmatlaang isong? uwan na silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tanak ako kasar ka adagos. Ah, kuha. Di nakto nga talukwan isong? Saan to apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mangluko kong kamay. Nang rona lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumuarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agara manang. Ah, di mat kagapgapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kandi mat ko na ngay naklon na ka. Armamanan? Saan ani Arceli termag? Ah, asino nga raw? Ni Angelina. Di anak da tata Francaw kin na Hilaria. Anya? Ne, apay ngay nga agaram ka iti sa balay. Kat adda lang nga rudan nobyam. Ay, kiwan na. Tap na da reserva, no bilang mabalo akto manayin. Anya? Isus tilay bagbagamot. Kiwan, mate. Nasaysayatan, tag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanyak, no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay, ayatan ka talaga, Angelina. Sabay kumata, danamnamak keng ka. Isong? Di na ko maparigatin, ah. Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sa'kin. Sapay nuangken ba kati sa pulin ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte ang. Anya! Ay, damo nuang kao. Magbiro kak to iti baka, ah. Kinsa nga pulo ababaw. Pagbalinak to 20, no kaya na? Sobra unay ta 20. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti saganan no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin, ah. I love you to ko nam kanya, kaon. Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina! Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isong? Ha? Uray simple lang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apukaw. Di uray dwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading ko? Duamot tinubyam. Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba basit ti gastos. Anyat kayat mo asawan? Agpirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulon ti inana. Anya? Uy, Kat,
Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam. Ken naimbag no saan masakitan ni Angelina. No maamuan na ani Arceli ti ikalaysam. Ilimog minto na ti panagkasarmay. Sana dito yung lugar tayo ti pagkasaramay. Mapantayo iti sa bali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a resepsyon. Anya? Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia? Ti maipapahan iti nobyom ani isong. Agkasarmat ka nun. Ha? Mi, saan pa'y mat-anatulag ti kasarmi? Ay, sabali ti ikasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di detang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-luk ko na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko hinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino ko nakda di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino ko naklagayam. Duha magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan yaw? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam kaw. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duwatang gayam. Ibagam ti agpaiso kanyak isong. Di ka aglibak. Ay, kwa. Wine. Aklonag. Ada nagkinaawata mi kini Angelina. Ang sikat ikasarkaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak isong. Kwa. Sigurado asinaan na ano ibagak adwa kay anubya. Ay, baka wanin na kumarsilay. Sorry Saan na maulit? Ala, agawid kan. Tadapay papanak isong. Kung naman narumulta ita. Iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Anda ka din ni Arsilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga agab-broad baraw. Hey, kasta Imbla na mo't iti itday. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arsilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga gabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipata mong day ta akasar isong. Taagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan ano. Chikboy kamat gayam nga uray balo kan. Makapadismaya. Isong aglinlipatan. Di ka pagan ano. Bye! Ay, hilaw! Hilaw! Ngay? Inidemnan? Agdiskitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan ano? Si kalat na puutak abalo a babairo. Ay, sorry Nag-break kami kani Arsilay. Si kati kasar ka. Saanan? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan ano Isong. Ay, hawa naman ang sininaanda mo dagiti nubyakaon. Anya ngay. Dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Un-una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Ginaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom aya ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskartem ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at nagladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayo ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Aklunak akamaliti naramid ko ta nagdarasudusak. Jak pinanunot
ti mabalin nga ibunga ti inaramid ko. Manipo di din, diya ko nagaramit ti sabali. Katita nasurukan na 50 ti taon ko, ngambalo aklat ta. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabutungak, ang mga numabalo akmanen. Alakastan, ti pagayam mo, isong. Alaka, try and try lata, barang dumtang tulat tatay talaga aparakan ka. Angam no ko na mamabutang kan, kat di mon kayat tagaram, adakan ka rayta. Narigat mat no pilitan da ka ang mga sawa manen, tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon para kan ka. Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rodan, ti panangasawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapakpakadaan? Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam isong. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyor nos pare ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tag nginamanan iti tonggal maysa.